akan diisi oleh beliau Al-Mukarram Kiai Dr. Kiai Haji Muhammad Abbas Billy Yahshi Fuad Hashim LC MA. Semoga nanti yang akan disampaikan dapat kita cerna dan dapat bermanfaat untuk kita semuanya, dan kita mendapatkan keberkahan dari acara pada siang hari ini. Kepada beliau Al-Mukarram Dr. Kiai Haji Muhammad Abbas Billy Yahshi Fuad Hashim LCMA, kaula sumanggahaken Allahumma sholli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Wa salatan wa salaman ala sayyidina Rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Ma'asyiral mukarramin, keluarga besar Pondok Pesantren lan Yayasan Al-Ma'arif ingkang kula hormati, Yayasan Mbah Hasyim Asy'ari nggih, para pejabat pemerintah, para asatidz dan para santriwan santriwati. Alhamdulillah wa syukrulillah, dumateng siang minangka kula kali panjenengan saged ngalap barokah dumateng haul para pendiri daripada Yayasan Mbah Hasyim Asy'ari niki. Mugi-mugi kula ingkang rawuh dipun paringi rahmah inayah maunah minad dunya ilal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat lan salam monggo sareng-sareng dipun kersakaken kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kali panjenengan saged nampi syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amina ya rabbal amina ya rabbal amina ya rabbal. Para syarek perlau, para sedulur, ini di jagat dunia maya, dunia media sosial ini sedang dihebohkan tentang masalah yang berkaitan dengan habaib dan wali songo. Nggih. Niki hendaknya panjenengan hati-hati dan panjenengan jangan sampai terprovokasi oleh siapapun. Sing penting kula kali panjenengan jaga kesatuan dan persatuan sebagai rakyat Indonesia, jaga kesatuan persatuan sebagai napa namanya sebagai tiang Islam, tetap merajut ukhuwah Islamiyah. Nggih mboten. Para sedherek, para rawuh, para sedulur. Memang ada sebuah pergeseran nilai, yaitu adalah dari mulai ajaran ingkang diupun ajari dumateng wali songo lan anak keturunannya dumateng rakyat Indonesia, kali tiang-tiang ingkang disebut klan Ba'alwi atau sing dikenal marang wong Tegal niku adalah para habaib. Iku memang ono beda, ada pergeseran. Pergeseran dipun di antawise para sedulur adalah dari segi mentalitas. Mentalitasnya nopo? Ya niku adalah mentalitas karakteristik yang sangat nopo namine garis Islam sing disebut garis Islam keras.
Niku para sedulur beberapa oknum habaib niki melahirkan satu garis-garis Islam keras dengan cara-cara yang tidak toleran dan sangat jauh dari cara-cara Wali Songo. Maka dari itu mereka sangat merubah dan mempengaruhi mentalitas daripada rakyat Indonesia. Bila para sedulur timbul akhirnya nopo, ada beberapa masyarakat sing senenge solawatan, sing senenge tahlilan, seneng ziarah, tapi ngelek-elek NU. Zaman semenika nggih, ngelek-elek NU, ngelek-elek Kiai NU, ngelek-elek ulama, bahkan ada sebagian yang seolah-olah menghina Wali Songo, seolah-olah Wali Songo itu berada di bawah tingkatan para habaib. Nah ini sudah mulai bergeser ini. Kemudian juga para sedulur, padahal gisaing nek kata seumpami wonten mali pergeseran mali. Zaman rumiyin panjenengan senenge barzanjian, burdahan, seniki sing kata malah rotibul hadat, rotutul atas, rotib as-sakron, mali wonten mali seumpama sing tuduroran. Niku mboten napa-napa. Insyaallah dari segi mentalitas seperti itu sih masalah bacaan ini mboten jadi masalah. Tetapi artinya kalau dilihat dari perjalanan sejarah keislaman ada bergeser. Wone masyarakat Tegal senenge barzanji, saiki barzanji wis ora ana diganti sing tuturor. Nggih. Ini adalah sedikit banyaknya adalah pengaruh daripada para habaib niku. Artinya habaib niki para Rasul sangat mempengaruhi panjenengan sedaya. Maka dari itu nek pengaruhe sae boten usah dilangaken. Tapi nek pengaruhe boten sae niki yang harus dicermati. Nggih. Sebab kula kabeh yang NU niku mengedepankan akhlakul karimah, mengedepankan satu cara-cara sistem dakwah Islamnya secara persuasif napa ingkang dipun kenal rahmatan lil alamin. Nah niki jangan sampai tergeser. Itu jangan sampai tergeser. Para sedulur, apalagi zaman sekarang itu para sedulur beberapa daripada Ba'alwi ini ada satu karakteristiknya. Dari sejarah ke sejarah itu adalah karakteristiknya adalah mengklaim. Suka mengklaim dan memonopoli. Mengklaim memonopoli, contohnya memonopoli seolah-olah mereka adalah paling islami. Pokoknya kiai-kiai Tegal sing pribumi apa maning sing ora duwe jenggot terus ora islami. Bidunil jenggot walal godep niku. Niku nganggo udung-udung ora pantes, nganggo sorban kedawanen, nganggo gamis kaya penampakan. Lagi sing model kayak wis bawa kiai bid'ah sing model makian dianggap ora bener wis tidak islami. Jadi memonopoli simbol-simbol nilai-nilai seolah-olah mereka lah yang paling islami. Asumsi masyarakat itu para Rasul dimasuki dengan cara-cara semacam itu. Sehingga lek kiai NU ngomong kados Kang Said ngomong ya wis ora diopeni mari sampean. Nek sumpama Ki Ma'ruf ngomong itu ora diopeni marang sampean. Lah wong panjenengan niku langkung ngrongkaken omongane habaib sing kadang-kadang tajwid Al-Qur'ane ora bener. Tapi nek Ki Ma'ruf Amin sing wonge alim ora mung Qur'an, ya alim, ya hafiz Qur'an, ya ahli fiqih, ya putuhe Kyai Nawawi Banten. Tapi karena panjenengan sudah diracuni oleh beberapa masukan-masukan daripada kaum Ba'alwi untuk sehingga panjenengan itu ati kurang ngergani teng Ki Ma'ruf niku. Kurang ngergani wonten dumateng Kang Said. Nah ini pergeseran ini yang harus kita perhatikan. Para Rasul, apalagi ada beberapa oknum daripada habaib ngendiko, pokoknya kalau memanggil orang selain kita, panggil aja namanya saja. Enggak usah disebut kiai, enggak usah disebut ustadz, panggil namanya. Bahkan dipanggilnya si. Akhirnya kawit kohum oknum habaib ngantos dugi dumateng pengikut-pengikutnya nek ngundang Kang Said niku si Said. Kayak Ma'ruf niku si Ma'ruf, Masya Allah. Ini pergeseran mental yang sangat luar biasa. Jangan dianggap macam-macam, jangan dianggap sembarangan dikit. Jangan dianggap ringan dikit. Ini tugasnya kula kali panjenengan sedaya yang NU. Ada sekarang padahal pian beke solawatan seneng, tahlilan seneng. Ngakune NU, kupluke NU seneng solawatan. Niku para sahabat tapi nilainya dan mentalitasnya semacam itu. Ini yang harus diperhatikan dumateng kula kali panjenengan sedaya. Sehingga para Rasul ada beberapa oknum habaib yang memonopoli lagi. Di antaranya memonopoli keturunanipun Kanjeng Nabi. Jadi seolah-olah mereka itu adalah satu-satunya keturunan Kanjeng Nabi, pewaris Kanjeng Nabi ini Indonesia.
Ini para sahabat Rasul ini yang terjadi seperti itu. Jadi seolah-olah kalau seumpama mereka bicara itu seperti wahyu, mutlak benar orang nana salah, kudu benar sing sejene salah. Ini sudah terjadi ini para sahabat Rasul. Mung alhamdulillah para sahabat Rasul. Gusti Allah niku maha eman dumateng Indonesia. Gitu? Gusti Allah niku maha sayang dumateng Indonesia sehingga terkuaklah para sahabat Rasul adalah ada satu kajian ilmiah dumateng Kyai Haji Imaduddin para sahabat Rasul yaitu tentang masalah nasab ba'ali. Ternyata tengeri para sahabat Rasul sampai dugi dumateng Ubaidillah kali Abdullah niku terputus. Nyuwun sewu. Kula niku para sahabat Rasul ini kita ngobrol mawon langsung boten usah ceramah. Panjenengan nek ceramah-ceramah gusungkan pada kempong kabeh sampean niku. Tampangnya tampang kempong niku. Nggih napa mboten? Para sahabat Rasul. Kula niku kawit zaman rumiyin niku di napa didhawuhi teng Abah. Didhawuhi teng Abah, Abbas saking mbah-mbah kula bahwasanya para sahabat Rasul bagaimana keterputusannya yaitu adalah kaum habaib yang menyebut dirinya habaib atau kaum ba'alwi niku terputus dumateng Ubaidillah atau Abdullah niku kula semenurut kawit alit Pak. Bahkan mungkin juga keluarga Buntet sudah banyak yang tahu. Tapi kenapa mereka diam? Nyuwun sewu. Inilah salah satu kelebihan daripada keluarga Wali Songo. Menjaga teposiliro. Sebab kalau diungkapkan maka muruah mereka akan jatuh. Kalau dimunculkan maka harga diri mereka akan jatuh. Dan menjatuhkan harga diri mereka. Apalagi wong Tegale lagi seneng-senengnya. Dijatuhkan harga diri mereka. Ini bukan sikapnya umat Islam. Niki sana sikap yang NU. Ya wis meneng bae wis. Wis mengkoyek apa Gusti Allah taala mangke nek sumpame ana apa-apa Gusti Allah sing ngungkap dhewek. Kena mboten? Para cerek para rawuh para sedulur sedaya mawon sehingga berkembang di mana-mana para sahabat para sedulur bahkan terjadi pembelotan sejarah. Nah barulah para sahabat para sedulur akhirnya Gusti Allah taala mengungkapkan. Kalau menurut kacamata kula ini adalah sunnatullah. Jadi tidak ada istilah fitnah akhir zaman. Ada yang mengatakan ini fitnah akhir zaman yang menyangkut keluarganya, cucunya Rasulullah. Fitnah akhir zaman. Siapa yang terlibat berarti terlibat dalam fitnatul dajjal. Ini orang semacam ini orang yang nakut-nakutin. Sebetulnya nggak ada fitnah dajjal, tidak ada niku. Masalah yang berkaitan dengan ini dengan yang disebut dengan fitnatul dajjal. Wong dajjalnya dereng duki kok. Mungkin apa mboten? Kemudian yang masalah yang berkaitan dengan cucunya Rasulullah. Loh, kaum Ba'alwi jangan suka memonopoli cucunya Kanjeng Nabi. Sing putra Kanjeng Nabi sing bener ke Wali Songo bari anak keturunan niku. Malah kaum Ba'alwi sing disebut habaib niku malah terputus. Ubaidillah sampai Abdullah niku kawit ratusan tahun yang lalu tuh sudah ada masalah itu. Jadi sebetulnya bukan kayak Imaduddin yang mengawali. Dari dulu sudah ada. Dari mulai zamannya Imam Fakhruddin Ar-Razi mengatakan bahwa Said Ahmad Al-Muhajir tidak punya anak yang namanya Abdullah. Tidak punya anak yang namanya Ubaidillah. Anaknya hanya 3. Lagi para sahabat Rasul Muhammad, Husain dan Ali sudah. Setelah itu nggak diakui, siapapun nggak diakui. Makanya para sahabat Rasul pada waktu abad ke-13 Masehi, yaitu pada waktu abad ke-13, niku Syarif Aunur Rafiq sebagai penguasa daripada Mekah. Pada waktu menguasai Mekah, Syarif Aunur Rafiq niku Al-Hasani, Sayyidina Hasan, itu melarang kaum Ba'alwi yang disebut dengan habaib itu memakai julukan Sayyid dan Syarif itu dilarang. Dilarang. Bahkan Syarif Aunur Rafiq memenjara mereka. Kalau sumpama ada daripada Ba'alwi itu memakai Sayyid dan Syarif, maka dipenjara. Kenapa sebabnya? Artinya problema itu dari dulu memang sudah ada. Pun wonten niku. Terus bukan Ki Imaduddin yang mengawali. Jadi kalau seumpama di Tegal ada yang mengatakan ini gara-gara Ki Imaduddin. Oh bukan. Salah panjenengan. Itu panjenengan mencari kambing hitam namanya. Kenapa mboten? Mboten niku. Masalah dulu sudah ada. Wong kula niku semar kawit alit ke masalah niku. Masalah Imam Al-Jundi mengatakan seperti ini. Masalah Habib Ali As-Sakron. Masalah Habib Umar bin Abdurrahman. Al-Masyhur. Niku para sahabat pun paham kula niku. Sebab napa?
Di kalangan buntet pesantren niku sampun cerita masalah niku bahwasannya apa yang disebut buatan panjenengan habaib atau ba'alwi itu nasabe boten nyambung teng Kanjeng Nabi, mung boten diungkapaken niki saking apike Kyai NU ngono. Saking apike Kyai NU. Lah akhirnya nopo? Begitu teng niku salah satu oknum habaib sing menjelek-jelekan Kyai NU. Sampai masya Allah kebon binatangnya metu kabeh, asu babine metu kabeh, nganti toko ning curute metu kabeh. Niki sing ora rela niku dudu Kyai NU. Kyai NU menindel mawon, tapi sing boten kersa niku Gusti Allah sareng Kanjeng Nabi, Pak. Napa sebabe? Lha wong sing bener putuhe aku iku Kyai NU kok. Bagian irunge blesek putuhe aku kok. Gina mboten? Gina mboten? Lah iki para syarif para rasul. Jadi kalau seumpama ada yang mengatakan sebenarnya kita harus dicari aja literatur lah. Literatur mana sok yang kira-kira menghubungkan antara nasab-nasabnya Ba'alwi dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kita cari literaturnya. Sing madosi sing goleki literatur masalah niku kusane sampean mawon setingkat Imam Fakhruddin Ar-Razi sing gadani kitab kitab tafsir ageng Ahlus Sunnah wal Jamaah empun mados yang boten kepanggih napa mani potongan sampean sini kitab orang ngerti ning ngarane nggih napa mboten wis ora ketemu jawabane. Nah ketemune ono ning apa? Ketemune lafaz Ubaidillah dan Abdullah. Ini ketemunya adalah di kitab-kitabnya Ba'alwi. Gitu? Dan itu kitab Ba'alwinya itu terjadi abad ke-10. Abad ke-10. Padahal Imam Ahmad hidupnya abad ke-3. Jadi 3 ke 10 itu lebih sangat 700 tahun. Nembe disebut arane si primen. Wong sing sezaman bari Imam Ahmad Al-Muhajir itu tidak ada satupun yang menulis bahwa Imam Ahmad punya anak Abdullah. Para sejarawan sejarawan si uripe niku sezaman kali Imam Ahmad Al-Muhajir. Keluarga-keluarga niku boten wonten sing nyebutaken Abdullah atau Ubaidillah. Wakila Abdullah, wakila Ubaidillah. Jarane Ba'alwi Ubaidillah, jarane niki Abdullah. Ana sing ngomong Ubaidillah maksudnya Abdullah. Wis ora karu-karuan wis ruwet kowe. Gina boten. Baik Ubaidillah ataupun Abdullah niki tetap boten nyambung. Niki adanya abad ke-10 dan ini adalah diklaim hanya klaim Ba'alwi sing sejene ora nana atau ulama-ulama yang menyebut adalah ulama-ulama sing ono hubungan emosional kali Ba'alwi murid habaib. Lah niku disebut aran Ubaidillah, disebut Sadah Alawiyah. Niku para syarif para sedulur dan ternyata di dalam sejarah niku mboten pernah wonten. Jadi sampai dina kiamat ora bakal ketemu Pak. Wong jenenge ora ana sing primen sih. Gitu. Para syarif para sedulur satu itu. Nomor selanjutnya kemudian mengklaim Wali Songo itu termasuk Ba'alwi. Ini masalah juga. Wali Songo termasuk Ba'alwi. Milo nyong kadang-kadang dundangnya Habib padahal nyong dudu Habib. Yang ketunda Habib ora dudu Habib. Wong nyong angger seumpama sing keturunane nyong banyong nyong dudu Habib sing disebute niku nek teng buntet niku Syarif Ayib. Mila putrine putrine Kyai buntet sing wedok disebute Bayi. Bayi niku niku keluarga Ba'angkil, keluarga Kyai Angkil. Ba'alwi keluarga Habib Alwi, Ba'Fadol keluargane Syekh Fadol, Bayi keluarga Ayib, keluarga Syarif. Mila teng buntet niku sing wedok-wedok mesti dindange Bayi niku, Pak. Sanes Bayi orok sanes niku Bayi niku keluargane Ayib. Ayib niku napa? Lah tiyang buntet disebut Ayib. Ayib niku napa Syarif? Ora ana sing Habib wong Tegal nyebut nyonge Habib sih. Gino mboten? Nyong duwe mbah niku mboten wonten sing disebut Habib, Pak. Disebutnya Syarif Muhammad Abbas bin Fuad bin Hasim bin Mansur bin Soleh bin Muta'ad bin Syarif Nuruddin bin Syarif Muridin bin Syarif Ali bin Syarif Abdurrahman nganti terusnya bin Syarif Tajul Arifin ono jalannya jalan Syarif Abdurrahman kuwi Banyong bin Syarif Tajul Arifin bin Syarif Hidayatullah bin Syarif Abdullah orang anak Habib Hidayatullah orang anak panjenengane ziarah teng Certong teng Syarif Hidayatullah napa teng Habib Hidayatullah. Nek disebutnya Syarif
Jadi nopo sebabnya? Sebabnya iki ngerti pada waktu zaman bengian bahwasannya ini keluarganya nyong ku Syarif. Karena nopo Syarif? Karena saking Sayyidina Husain. Gitu? Ini saking Sayyidina Hasan, Sayyid. Gitu? Lagi ke para Syarif Rasul. Nah Habaib niku Habib niku sebutan Ba'alwi saking nyaman Habib. Gitu? Nah kula sanes saking keluarga Ba'alwi, saking keluarga Syarif, saking Sayyidina Husain, saking nasab saking Sayyid Musa Al-Kazim bin Sayyid Ja'far Shadiq, yaitu bin Sayyid Muhammad Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Ali bin Sayyidina Husain bin Ali atau bin Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niku para Syarif Rasul. Lalu permasalahannya begini, permasalahannya ini keluarga Wali Songo ini kok diklopkannya kok ke Ba'alwi. Ternyata usut punya usut itu para Syarif Rasul yang menempelkan Wali Songo ke Ba'alwi itu adalah dalam kitab Syamsul Dhahirah karangannya Van der Berg, orang Belanda. Nanti ditempel-tempelakan Sunan Giri niku dua putu di antaraning Palembang margai Al-Azmat Khan, Al-Azmat Khan. Nek Al-Azmat Khan melayune dumateng Ubaidillah Abdullah Ba'alwi. Berarti artinya itu angger nyong diragukaken berarti sampean ngeragukaken Wali Songo. Kang maksudnya kayak gue. Angger nyong jatuh Wali Songone jatuh. Kepengene kayak gue sampean niku, Pak. Gini mboten? Nyata nih para sedulur, ini kitab kesimpulan Belanda. Kitab kesimpulan Belanda ingkang wonten dumateng catatan nasab Belanda ternyata jauh panggang daripada api, jauh sekali dengan data-data manuskrip yang ada di putu-putune Wali Songo. Ternyata Wali Songo niku wonten saking Sayyidina Hasan, contone Sunan Giri, gitu. Sunan Giri memang nggih, Sunan Giri niku wonten saking Said Ahmad Al-Muhajir. Leres Said Ahmad, tapi tidak melalui Ubaidillah dan Abdullah saking Said Ahmad. Tapi Said Ahmad niku para Syarif sanes Mbae Sunan Giri. Sebab Mbae Sunan Giri niku adalah kang apa? Yayune Said Ahmad Al-Muhajir. Yaitu sing disebut Sayyidah Adariyah. Niku para Syarif Rasul. Nah niki dadi saking Said Ahmad Al-Muhajir bin Isa An-Naqib niku para Syarif saking wedo nek saking lanang Sunan Giri yaiku Al-Hasani. Sayyidina Hasan saking Said Ahmad Al-Muhajir. Ya niku adalah dua sedulur wedo jenenge Sayyidah Adariyah niki termasuk neneke Sunan Giri saking Sayyidina Husain. Jadi Sunan Giri niku saking wedo saking Sayyidina Husain, nek sing jalan sing Sayyidina Hasan Al-Jailani. Lengkap arane catetane ana ning Wali Songo. Belanda iku mung nyambung-nyambung. Sunan Giri ke putune mene Azmat Khan iku halu Ubaidillah pada para habaib dasirah. Mungkin apa mboten? Lagi akhirnya jadi kacau semua itu. Yang namanya Belanda itu mengacau balakau semuanya. Jadi para Syarif para sedulur, maka dari itu para Syarif kados kula niku saking Syarif Hidayatullah terus saking Said Jalaluddin Shah. Para Syarif sedulur ternyata diprotakne dumateng napa Abdul Malik Al-Azmat Khan. Sehingga wonten disebutkan kono kula niku Azmat Khan. Nek Azmat Khan ujung-ujungnya Abdullah Ubaidillah. Akhirnya Ba'alwi maning nggih. Said Ahmad kata putra Abdullah atau Ubaidillah diklaim semacam itu punya putra Alwi. Lah Alwi niki nurunaken habaib sedaya terus termasuk nurunaken Sunan Gunung Jati. Berarti artinya anggur habaib niku dudu putrane Kanjeng Nabi berarti sampeyan dudu putrane Kanjeng Nabi kaya kowe. Nyong tahanan urusan arep dadi putrane Kanjeng Nabi arep ora wong sing penting nyong ketakwane kok. Kawit zaman gemien niku ono apa ora kiai-kiai NU sing pengen diundang Syarif niku. Kula badhe tanglep marang sampean. Kiai-kiai NU ning Tegal niki kan aksaruhum 99% insyaallah keturunane Kanjeng Nabi. Wonten apa mboten kiai NU sing kepengin diundang Syarif? Wonten apa mboten? Sing pengen diundang Sayyid wonten apa mboten? Mboten wonten. Sedayane diundange kiai mawon. Paling-paling banter diundange Gus. Walaupun Gus niku asalnya saking bagus. Keluargane wong sing apik akhlake Kanjeng Nabi bagus, keluargane wong sing jenenge artine bagus. Apa? Hasan, Sayyidina Hasan Hasanun artine bagus, Husainun artine bagus, Agus dundange Gus. Jadi sampean kudu ngati-ati ke wong Tegal niku ning Gus niku. Gus NU niku 99% niku putune Kanjeng. Lah, zaman rumine sumpama putune Sayyidina
Sayyidina Hasan ya diperangi marang Belanda. Gitu. Zaman rumine sumpama putune Sayyidina Husain ya dipateni marang Belanda. Zaman rumine putune Kanjeng Nabi ya mesti dipateni maring Belanda. Maka dari itu semuanya disimpan, diganti jenenge Mas. Mula sampean kadang-kadang aneh kok wedo-wedo disebute Mas. Mas alai panjenengan pikir Mas niki bahasa Jawa Mas, Kang Mas, padahal Mas niki singkatan Maulana As-Sayyid. Nek wedo Maulana As-Sayyidah. Maulana As-Syarif, nek wedo Maulana As-Syarifah. Mila teng Wulduwung niku wonten kuburane Nyai Mas Gandasari, ana Mase. Lho kok wedo-wedo diundange Mas ki sampeyan ora ngerti sejarah ya. Niki Maulana As-Sayyidah atau As-Syarifah Gandasari niku jeneng-jeneng Arabe wonten. Niki kehebatannya keturunannya Kanjeng Nabi dalam rangka menjaga nasab ben ora hancur. Tapi yang dimunculkan itu para sedulur adalah dumateng orang-orang Belanda itu adalah dimunculkan itu justru kalau diacak-acak sejarah. Yang dimunculkan adalah imigran-imigran saking Yaman di antaranya adalah kaum Ba'alwi dipundukiaken abad ke-18 setelah Islamnya jaya. Lah di situ dimunculkan. Barulah ngetren nama habaib, nama Syarif Sayyidi kependem kabeh. Tambah tahun bergeser, akhirnya perubahan akhlak masyarakat terjadi dan perubahan daripada mentalitas kaum Ba'alwi juga terjadi. Akhirnya Gusti Allah ngungkapaken nembeke mripate wong Tegal mlotot kabeh. Nggih napa mboten? Para sedulur. Nah, kemudian para sedulur saking manuskrip ingkang wonten dumateng Wali Songo. Nek panjenengan pengen ngajar, pengen ningali napa nasab Wali Songo, ya aja sing wong Belanda, panjenengan mundhut saka keluarga Wali. Lah sing Belanda ngendika, Wali Songo Sunan Giri putune Said Ahmad. Buktinya ada catatan sing apa? Catatan sing napa sing Palembang. Bahwasanya itu adalah cucunya Said Ahmad. Masya Allah, kita melani Belanda dinggo marang sampean. Sementara sampean orang pernah marang keluargane Wali Songo nih. Pripun keluargane Sunan Giri nih. Wong terus keluarga Sunan Giri ngendika, aku iku anak putune Sunan Giri. Sunan Giri mbae aku iku ora ana kaitane kari Said Ahmad kecuali itu adalah saudara daripada neneknya. Nah sampean sing kudu diterima ya keluargane. Wong sing paling ngerti ning anak keturunan, ning catatan sedulur-sedulure wong, ya sing wong bersangkutan. Aja malah ning kono sing didadiaken acuan itu adalah Belanda. Gini mboten? Para sedherek, para sedulur sedherek mawon. Lah niku para sedulur sedherek mawon. Sunan Giri niku para sedulur niku adalah saking ibu niku adalah Al-Husaini, saking bapak niku Al-Hasani, niku sampun wonten isbat nasab saking nakobas internasional ingkang wonten dumateng Maroko, ingkang wonten dumateng napa? Ingkang wonten dumateng Irak, ingkang wonten dumateng Jordan, termasuk ingkang wonten dumateng Yaman. Niku pun wonten isbat nasabe. Dados nek zuriatur Rasul niku bersatu, seluruh dunia niki bersatu. Niku selalu nikono napa namine hubungannya niku lekat Pak kali Nahdlatul Ulama. Yaiku Naqobah, ya niku adalah Ansab, ya kemudian Aulia Tis'ah, yaitu adalah Wali Songo. Niku selalu niku koresponden, selalu nikono nyukani informasi. Jadi nyambung para Rasul. Lah sing boten nyambung niku adalah yaitu adalah para Rasul. Napa sing didamel dumateng imigran saking Yaman sing disebut Rabitatul Alawiyah niki mboten nyambung. Sehingga Rabitatul Alawiyah adalah bukan representasi daripada Naqobah Ashraf ingkang wonten Yaman, apalagi wonten Maroko. Bahkan mengatakan para Rasul itu didamel oleh kaum Ba'alwi sendiri. Kita dari kalangan Ba'alwi sendiri. Tapi kadang-kadang sing wonten ning Tegal ke orang ngerti. Pokoknya Habib angkur seumpama orang nana sing catatane ning Rabitatul Alawiyah berarti ke jelas palsu duduk putuhe Kanjeng Nabi. Yen dasmu kemplune nemen ke sampean. Kenapa mboten? Ora kaya kowe Rabitatul Alawiyah iku didawe iku ning kaum Ba'alwi nyateti nasabe kultur keturunane Habib Alwi bin Ubaidillah yang masih dipermasalahkan. Lah dikumpulkan dalam Rabitah sing disebut Rabitatul Alawiyah napa sing disebut habaib. Gitu. Jadi sing hasani boten wonten.
Sing Said Musa Al-Kadzim ya ora bakal ana, Pak. Mila nek Wali Songo dipetukaken dumateng Rabitatul Alawiyah ya ora bakal nyambung, Pak. Wong catatane ora ana ning kono kok. Nggih napa mboten? Tapi wontene dumateng adalah ansab-ansab, yaitu adalah naqabah ansab ingkang wonten dumateng Wali Songo, keluarganipun Wali Songo. Lah kemudian manuskripnya lengkap, nasabnya sudah disambung, yang di Maroko sudah dihubungi, yang di Irak sudah ketemu, sampai teng Jordan sampun kepanggih niku daripada nasab Wali Songo. Mereka semua mengakui bahwa keluarga Wali Songo adalah bagian daripada keluarga mereka. Ditambah ayo kanggo yakinakne adalah tes DNA. Begitu tes DNA, alhamdulillah mungkin panjenengan sampun ngertos sedaya keluargane Kyai Hasan Genggong niku tes DNA, yaitu adalah air liurnya diambil dikirimkan wonten dumateng napa Amerika. Sebulan baru ada jawaban. Ternyata para sedulur itu indikasinya Kyai Hasan Genggong dan beberapa kiai ingkang sampun dites DNA, yaitu ada lebih daripada 20 orang kiai ketika itu ternyata mengandung darahnya Sayyidina Hasan. 99% Sayyidina Hasan. Iki hebatnya Kyai NU ke, walau kana irunguhum blesekan. Jadi panjenengan sing irunge bangir-bangir sing dawa-dawa cepet takilan. Mila nyong irunge dawa ya saiki ta ora wani petakilan ya. Mengko nyonge disebut Ba'alwi repot ya. Nggih napa mboten? Ini bukan masalah benci atau enggak benci, tidak ada. Kita enggak benci kepada habaib kok. Wong kula nggih gadah sederek kados Aba Lutfi nggih termasuk mamang kula. Nggih to? Saking Citoha, Mahgane bin Yahya Ba'alwi termasuk jaga satron di keluarga kula, termasuk uwak kula niku abahmu niku nggih mboten niku termasuk Ba'alwi niku. Terus tidak ada istilah senang atau tidak senang, benci atau tidak benci. Ini adalah merupakan kajian realita nasab, supaya nasab niku ojo sampai ono sing diselewengen. Nah gitu, ojo sampai ono wong ngaku dudu bapake nyatane ngaku dheweke anake. Wong Tegal ngaku nyong anaknya Abah Fuad. Lu sing ngendi? Ya ora dipetuakan di sini buntet. Lo jare keluarga buntet ngomong, ora ana kok Abah Fuad kono jenenge sapa? Bejo. Ora ana kok Abah Fuad ora duwe anak bejo. Ya ora usah maksa wong Tegale. Wong keluargane buntet ora ngakuni kok. Nggih mboten? Lah keluarga Ba'alwi niku kan nyatet Ubaidillah kan Abdullah ana ning Yaman ning keluargane Ba'alwi tok dipetukaken nek Abdullah Ubaidillah niku nek seumpama memang bin Ahmad Said Ahmad itu catatan nasabnya ada di Irak. Lah orang Iraknya tidak mengakui Said Ahmad memang tidak pernah punya anak yang namanya Abdullah, tidak pernah punya anak yang namanya Ubaidillah. La fil Irak wala fil Yaman, orang ning Irak orang ning Yaman. Jadi makan yang takon ke Abdullah beri Ubaidillah ki sapa sing nyantol nak ki sapa ki kurang ajar teman ki. Masya Allah jadi fitnah. Gina mboten? Jadi Jadi kula nyuwun dumateng masalah isu niki akhlak mentalitas panjenengan jangan sampai berubah. Tetap sampai hormati para habaib karena habaib ini terkenalnya adalah mereka banyak para waliullah. Nggih? Banyak para waliullah, banyak menurunkan orang-orang alim. Termasuk juga kebanyakan adalah kaum mutasawwifin, orang-orang sufi gitu, sehingga jadi guru-gurune sampean kabeh. Ora usah nih kalau didiskreditkan atau panjenengan kurang menghormati salah nih. Itu adalah bukan tujuan daripada kajian ilmiah, itu bukan kata ngoten. Panjenengan tetap nih kono para sepah memberikan penghormatan di mata habaib sebagai guru-guru panjenengan. Kenapa mboten? Tapi di dalam masalah nasab ngati-hati artine nek seumpama anak oknum habaib ora kabehane oknum habaib iki kurang ajar ora sopan ning keluargane kiyaine sampean sing ana jalur keturunane Wali Songo ke sampean kudu ngerti ke berarti ana wong sing kurang ajar marang putune Kanjeng Nabi. Jadi para sedulur. Dan ternyata para sepel saking keluarga Sunan Gunung Jati sampun dites DNA. Ternyata apa hasilnya? Hasilnya adalah 99% darahnya Sayyidina Husain. Mutasinya dari Hijaz, Quraisy. Dari Quraisy kemudian ke Irak. Ke Irak kemudian apa namanya? Wonten ke Uzbekistan, kemudian ke India kemudian wonten sing teng Mesir, kemudian langsung teng Indonesia. Sing teng Mesir diantaranya adalah Said Syarif Abdullah, gada putra, yaitu adalah Syarif Hidayatullah. Apa yang ada di dalam DNA itu sesuai dengan sejarah, Pak. Itu kehebatannya DNA ini teknologi luar biasa.
Lah DNA niku para sedulur itu bukan sekedar ada di Amerika. Sekarang Nakobah Ashraf Jordan niku kan keluarganya Syarif Hussein, gitu. Sing diusir marang Wahabi sebenarnya Raja Hijaz. Diusir marang Wahabi akhirnya melayu teng Jordan, diguang ning Jordan. Di Jordan sekarang ada Nakobah Ashraf niku sudah punya alat tes DNA. Tadi le panjenengan bari tes DNA mriko sampean. Nek sampean ngerti kok awake sampean sing ngendi ben aja petakilan sampean iki. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah iki sampun Pak, di tes DNA. Tes DNA ini diantawisnya adalah wonten dumateng Jordan saking keluarga Syarif Hussein, senika adalah Syarif Abdullah. Niku sampun dites teng mriko, termasuk teng Amerika. Hasilnya sama, 99% keluargane Sunan Gunung Jati niku Syarif saking Sayyidina Husain. Walau kana irunguhum blesekan, walau kana kulituhum buseman. Walaupun irungnya blesek, walaupun kulitnya busem, tetep teng niku putune Kanjeng. Lah maka dari itu sampean kudu hati-hati saiki, yo ngarep ngomong wong Tegal. Oh, kudu hati-hati marang kiai-kiai Tegal. Bagian kiai Tegal bentuknya cilik-cilik, irungnya blesek wis ora mantesi, Arabe wis adon men Arabe. Wis potongane Tegal, Genawari, Banjaran wis kaya kowe. Gitu talang kowe. Wis pokoknya wis potongane tetampangnya tantang tarub nemen ya. Orang ana sing jenenge ya. Ngati-ati sing jenenge darah niku mboten wonten teng irung, mboten teng kulit, onone teng jero. Niki para sedulur, kemungkinan besar 99% itu adalah kiai-kiai NU niku sedoyo adalah keturunannya Kanjeng Nabi, Pak. Walaupun tidak semuanya. Milo hati-hati tentang kiai-kiai Tegal nih, okay? Kalau semua kiai Tegal itu punya majelis, kalau kiai Tegal itu punya musola, kalau kiai Tegal itu punya madrasah, kalau kiai di Tegal itu kemudian apa namanya punya pesantren yang bin-binnya jelas. Kalau niku bine ki Gus niki bin niki. Wah, ini hati-hati. Itu ada qutratin min damir Rasul. Ada setetes darah Kanjeng Nabi teng mriku. Gini apa mboten? Mula hati-hati zaman semiki. Mali wonten ngati-ati dumateng Gus-gus wonten dumateng Jawa niku termasuk wonten Tegal niku. Nek wong disebut Gus niki ngati-ati niki, Pak. Sebab napa? Jangan-jangan itu adalah keturunan Kanjeng Nabi. Mila kula yakin para selek nek seumpama dites DNA atau seumpama jalur nasab niku dibeberaken, kula yakin termasuk Ki Abdullah Jabil sahibul yayasan niki kula yakin putune Kanjeng Nabi. Nek ora bakal bisa gawe pesantren gede kaya kiye. Niku barokah saking bae niku, Pak. Gini apa mboten? Cuma permasalahannya banyak yang mastur gitu. Dan kenapa sebab keturunan Kanjeng Nabi memang tawadhu gitu. Tawadhu niku andhap pasor, Zaman rumiyin tawadhu andhap pasor. Nek saiki tawadhu ya tau warna duit niku tawadhu. Gini apa mboten? Keturunane Kanjeng Nabi niku atine nuruni Kanjeng, sifat akhlaknya nuruni Kanjeng Nabi. Anda paso dielek-elek kindel mawon, ora nyewot ora, ngormati wong. Sebenarnya dheweke sing dihormati malah dheweke malah ngormati wong. Dibilang, wah duduk keturunane Kanjeng Nabi, ya ora apa-apa wong ora pengen kok. Wong sing selamat Kanjeng Nabi nyong ta manusa biasa. Ya putune Kanjeng Nabi ada maksud. Wong Kanjeng Nabi dielek-elek, diejek, didek-idek. Ning wong kuris kintel mawon Kanjeng Nabi senyum mawon. Kanjeng Nabi nanti ditampek niku, nanti ditempeleng dumateng kaum Baduy niku. Pernah ditempeleng oleh orang Baduy, Kanjeng Nabi kintel mawon, Pak. Boten marah niku. Subhanallah, akhlak Kanjeng Nabi sangat luar biasa. Maka dari itu melahirkan cucu-cucu Kanjeng Nabi sing ora ning Tegal niku uripe adem, akhlaknya ayem, dijak ngobrol penak, ora pernah dhuwur, angger ngomong ora keras, ora kasar. Nek keras ono tapi ora kasar. Omongnya dijaga, ngormati padha bae menusane, tangga sedulure dihormati, padahal dheweke sing kudu dihormati, tapi malah dia sangat menghormati orang lain. Ini adalah merupakan tetesan darah dari akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang malah petakil, kok iki nyong padha Kanjeng Nabi. Siapa sing lawan nyong berarti nglawan Kanjeng Nabi. Siapa sing sengit nyong berarti sengit Kanjeng Nabi. Ndasmu.
Kowe sapa kowe kina mboten? Ora bisa kayak kowe para sahabat Rasul. Maka disinilah para sahabat Rasul ini ada semacam transformasi daripada transformasi daripada masyarakat Indonesia di dalam asumsi tentang keturunanipun Kanjeng Nabi. Ternyata para sahabat Rasul yang disebut dengan Dzurriyyatur Rasul, keturunan Kanjeng Nabi sing asli ternyata tetap dipegang oleh keluarga besar Wali Songo. Gitu? Ya dari DNA, ya dari manuskrip, ya dari sejarah, kuburane ono, makome ono, sejarahnya ono, situsnya ditekoni manung sampean kabeh, ning DNA-ne pas, apa maning kurange? Kurang yakin sebab sampean irunge blesek dadi nyonge kurang yakin kaya kowe. Gina mboten? Padahal niki para sahabat Rasul adalah urusan darahipun Kanjeng. Mila kula ngingetaken panjenengan karena ini sudah terbuka semuanya. Nggih. Masyarakat Tegalnya sudah tahu semua dan Indonesia sudah tahu semua, ya udah karena sudah terbuka semuanya. Gitu. Ya sudah saya katakan seperti itu, apa yang saya ketahui dari mbah-mbah saya yang ada di Buntet, ya udah tuh seperti itu. Tinggal panjenengan hati-hati kalau berhadapan dengan seorang yang disebut kiai, yang disebut Agus, yang disebut Gus, yang disebut Ustadz dan Kiai, yang disebut tuh Bagus, yang disebut Tengku yang ada di Aceh, gitu. Dan kiai-kiai yang ada di Minangkabau, gitu. Termasuk kiai-kiai sing ana ning Sambas, kiai-kiai ana ning Pontianak, kiai-kiai ana ning Banjarmasin, kiai-kiai sing ana ning ana ning Kalimantan, Sumatera, Jawa, seluruh Nusantara. Ngati-hati niki kiainya itu disinyalir kiai-kiai, bahkan menurut sejarah niku sangat kuat bahwasanya kiai-kiai di Indonesia itu adalah semuanya keturunanipun Kanjeng Nabi. Milo sopo yang mecundangi kiai pribumi, kiai Indonesia bakal dicungkal nama Gusti Allah. Ini hebatnya Indonesia itu. Gini apa betul? Lah, para sedulur sedaya mawon. Jadi sampai detik ini memang katanya belum terbukti bahwasanya kaum Ba'alwi ini sebagai cucu Kanjeng Nabi itu belum terbukti. Barangkali tahun depan nanti akan terbukti. Caranya ngomong wis ratusan tahun udah pernah terbukti kok. Dari mulai abad ke-9 tidak pernah terbukti. Jadi nama Abdullah dan Ubaidillah itu hanya ada pada buku-buku mereka dan hanya ada pada catatan-catatan mereka. Bahkan orang-orang imam-imam ulama-ulama yang mencatat adalah ulama-ulama mereka semua. Tapi ulama-ulama dari Naqobatul Ashraf seluruhnya itu tidak menyebutkan itu. Jadi ojo bara zaman saiki sampai sing miliki, sing neliti, kawit zaman ulama-ulama sing neliti mboten wonten. Nggih napa mboten? Lagi para sahabat Rasul. Lah disinilah makanya. Akibat apa sih? Akibat ada oknum-oknum Ba'alwi yang sangat arogan. Oknum-oknum Ba'alwi sing ngajari sampean ora bener. Ngajari ketik maring kiai. Gitu mboten? Maring kiai ketik. Ngajari niku sengit maring NU. Ngajari ora gelem ngormati wong. Ngundang Kang Said si Said, Gus Yakut si Yakut, Kiai Ma'ruf si Ma'ruf. Masya Allah kula niku deg-degan Pak. Wong Kiai Ma'ruf niku putune Kiai Nawawi Banten. Wong Kiai Nawawi Banten niku kathah kitab di antaranya tafsir Quran niku, tafsir Ibnu Abbas itu niku di antaranya para sahabat Rasul yang mengtahqiq atau yang termasuk yang menyusun adalah yang menyatakan itu adalah tafsir Ibnu Abbas. Ada penelitiannya Kiai Nawawi Banten. Kiai Nawawi Banten niku adalah gurune Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan niku saking Pangeran Syarif Sulaiman saking Cirebon Pak. Niku Syarif Mbah Khalil niku putra Kanjeng Nabi. Gak ada putra, gak ada murid di antara Kiai Jawa Timur. Pertama Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah As'ad kali Mbah Wahab Hasbullah. Niku para sahabat sedaya ini putune Kanjeng Nabi. Ojo dideleng sing potongane iki semua cucunya Rasulullah Pak. Mbah Khalil putra Kanjeng Nabi, Mbah Hasyim Asy'ari putra Kanjeng Nabi, Lirboyo Ploso Pacul Gowang Jampes Kendiri. Iku putra Kanjeng Nabi kabeh. Dadi ning Indonesia itu putra Kanjeng Nabi jutaan ora kehitung. Dadi kualate gede Indonesia tuh. Mila bener niku Pak. Yalal waton niku Mbah Wahab ngendika bahwasanya siapa datang mengancammu kan binasa di bawah dulimu Indonesia. Apa sebabnya? Indonesia telah dipegang dan diciptakan, digiring, dijaga oleh seluruh putu Kanjeng Nabi, darah Kanjeng Nabi dari barat sampai timur, dari utara sampai selatan, dari Sabang sampai Merauke. Ono putune Kanjeng Nabi kabeh. Mila Indonesia satu-satunya negara yang tidak akan bisa ditundukkan oleh Yahudi. Ini orang bakal ngomong bahwa Indonesia itu nggak bakal ditundukkan Yahudi. Indonesia itu tidak akan bisa dihancurkan oleh Yahudi. Kenapa? Begini,
Ada satu kajian beberapa ilmuwan ingkang wonten dumateng Malaysia. Bahwasanya sing jenenge Ka'bah niku pojoke ana papat. Nggih. Ka'bah niku pojoke wonten wonten kawan. Niki sing disebut Hajar Aswad. Niki Hajar Aswad nomor 9 rukun, sing rukun Aswad nomor 11 niku adalah rukun Iraqi, nomor 11 niki adalah rukun Syami, sebelah niki rukun Yamani. Rukun Yamani araih ning daerah Yaman. Maka dari itu Yahudi menghancurkan Yaman. Di antaranya memasukkan orang Wahabi dan Syiah untuk menghancurkan Yaman. Hancur Yaman sampai sekarang para Rasulullah. Keadaan Yaman ekonominya tidak kunjung membaik. Nomor selanjutnya para rukun Syami. Syam niku lurusane teng Syria, Pak. Syria juga oleh orang Yahudi dihancurkan. Dibuatlah ISIS. Abu Bakar al-Baghdadi mengatakan bahwa saya adalah cucunya Kanjeng Nabi. Saya adalah Imam Mahdi. Barang siapa yang menentang saya berarti menentang Kanjeng Nabi. Menentang saya berarti menentang Gusti Allah. Makanya banyak pengikutnya. Iki para syarif perahu para seterusnya mawon yang mengaku menjual nama Rasulullah, menjual sebagai keturunan Kanjeng Nabi, putune Kanjeng Nabi, yang tidak suka sama saya berarti tidak suka sama Kanjeng Nabi. Di Syria akhirnya terbentuk ISIS, aliran sesat dan menyengsarakan seluruh umat Islam, banyak membunuh kiai ulama umat Islam di dunia. Para sahabat Rasul lahir daripada seorang Abu Bakar al-Baghdadi dan lain-lainnya yang mengaku dirinya putu Kanjeng Nabi yang tidak boleh dilanggar. Iki makanya para sahabat Rasul mawon lahirlah ISIS menghancurkan Syria, Jordan dihancurkan. Gitu? Ana maning Ruknul Iraqi niku arahnya ke negara Irak, Pak. Iraknya juga dihancurkan oleh Yahudi. Iraknya dihancurkan oleh Yahudi. Dimasukkan itu para Wahabi, penyusup-penyusup yang mengatasnamakan agama, yang disebut adalah Ahlu Tauhid, yang disebut Wahabi. Maka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di musyrik-musyrik, kiai ini kono dikafir-kafir, nganti kiai lagi sembahyang Jumat niku dibredel, niku dipateni sareng takbir Allahu Akbar, niku dibredel. Masya Allah, 70 kiai lebih meninggal di tempat. Ini orang Wahabi, Pak. Para itu adanya di Irak. Jadi Syam sudah hancur, Yaman sudah hancur, Irak sudah hancur. Sampai ngerti Ruknul Aswad tinggal satu nih. Kanjeng Nabi nyangkolaken Hajar Aswad teng mriku, Pak. Ora teng Ruknul Iraqi, ora ning rukun Syami, ora ning rukun Yamani, tapi ana rukun siji dicangkolaken Hajar Aswad sehingga disebutnya rukun Hajar Aswad. Demikian orang anak arah nek Kanjeng Nabi cantolna. Iki maksudnya apa hikmah Kanjeng Nabi ku? Kok bisa nyantolaken Hajar Aswad? Sing Hajar Aswad ku watu saka swarga. Waktu sing swarga diturunkan sing nurakan malaikat Jibril. Sejarahnya sudah ada sejak zamannya Nabiullah Adam alaihissalam. Bahkan sejarahnya sudah ada diputari oleh para malaikat semua ketika Allah mau menciptakan Nabi Adam. Nabi Adam belum ada. Hajar Aswad wis diputeri Pak, wis diperintahni Gusti Allah ngomong diputeri Pak ning malaikat. Nganti Nabiullah Adam lahir, Nabiullah Adam diciptakan. Begitu Nabiullah Adam diciptakan, Hajar Aswad diturunkan Nabi Adam dikono tawaf. Sejak itulah itu adalah perintah tawaf atau ibadah tawaf dipun turunkan dumateng manusia. Aslinya adalah pekerjaan malaikat. Sampai diturunkan marang panjenengan kabeh. Nabi Adam niku para Rasul dipun tepataken napa? Dipun tepataken dicangkolaken dumateng napa? Dumateng salah satu pojokan Ka'bah sing disebut rukun Aswad. Kono ning banjir, akhirnya hancur lebur. Wong ki kelalen, wong ki lali. Kene ngendi ki tempate? Ana sing ngomong tempate ku ning pojok kuwe. Ya wis matur Kanjeng Nabi, matur ning Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi pada waktu niku taksinem, ya wis kaya diaturaken sing tempat maune. Apa? Ning rukun sing disebut rukun Aswad niku langsung dijunjung dari berbagai macam suku yang sedang bertikai didamayaken dumateng Kanjeng Nabi. Ana ning kain Hajar Aswad didolo ning tengah-tengah, ayun junjung kabeh ben kabehane oli kabeh, ngraksakna kabeh, jangan merasa dirinya paling berhak. Dijunjung langsung ditempataken Kanjeng Nabi sing nyempataken Hajar Aswad niki dengan kebersamaan dan gotong royong bersama. Tidak ada satupun suku yang mengklaim bahwa dia yang paling berhak tentang Hajar Aswad.
para sahabat Rasul, maka Kanjeng Nabi disebutnya adalah orang yang mampu mendamaikan suku ketika bertikai. Disebutnya Al-Amin, orang yang dipercaya untuk bisa ngadem-adem masyarakat. Lah, Ki Hajar Aswad itu angger ditarik lurus niku arahe maring Indonesia. Jadi sampean sing durung ngerti ki. Kecil iki melongo-melongo nebek ngerti. Kenapa mboten? Niki Pak, maka dari itu Indonesia itu dibangun dengan apa? Bhinneka Tunggal Ika. Niku asalnya saking Hajar Aswad Pak. Hajar Aswad itu Kanjeng Nabi, simbolnya Kanjeng Nabi. Nah, total ulama-ulama pewaris Kanjeng Nabi harus mampu mengimplementasikan nilai-nilai yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi, harus mampu menerapkan akhlak sing diterapkan marang Kanjeng Nabi, dipraktekkan marang Kanjeng Nabi. Nyong umate apa mending aku putune yang bisa melakukan itu semua. Jangan mengklaim paling berhak. Jangan mengklaim paling berhak ada di Indonesia. Saya adalah paling berhak di Indonesia, yang lain tidak berhak, yang lain harus digempur, yang lain harus dibunuh, yang lain harus diperangi. Ora. Walaupun seumpama ada kaum minoritas yang mungkin seumpama para sahabat dulu, kalaupun seumpama kaum minoritas ini kalau nyumbangkan istilahnya nyawa itu enggak banyak kayak orang Islam. Yang namanya nyawa niku mboten saged diukur kali kathah napa setitik. Akeh ora akeh sing ngarani nyawa siji padha bari 1000 nyawa. Gino mboten? Nyawa siji para bari menungsa nyawane kabeh. Jangan sampai nyawa itu dinilai dengan materialistik. Secara materialistik. Maka itu kayak NU mengatakan bagi nyawa siji loro padha bae berkorban nganggo Indonesia. Yang namanya keringat enggak bisa dihargai. Apalagi nyawa tidak bisa dihargai. Nafas ini tidak ada harganya. Nilai dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari orang NU, ulama-ulama NU sepakat, termasuk Bung Karno mengatakan, Bung Hatta mengatakan Indonesia milik bersama. Mari kita junjung bersama sehingga seperti halnya Kanjeng Nabi memerintahkan kepada beberapa suku yang merasa dirinya paling berhak akan Hajar Aswad sehingga mau bertikai, mau perang. Ayo kita junjung bareng-bareng, kita sama-sama mengko sing doloh niku adalah Kanjeng Nabi. Lah perang, Nahdlatul Ulama gawe Pancasila, Nahdlatul Ulama gawe Bhinneka Tunggal Ika. Ini adalah perwujudan dari nilai Kanjeng Nabi tentang masalah Hajar Aswad. Sebab apa? Iki rukun Hajar Aswad iki lurus mono, Pak. Lurus iki wonten ing Indonesia, Pak. Maka dari itu orang Yahudi itu ingin menghancurkan Indonesia, termasuk Belanda. Maka para sahabat Rasul, kalau kadang-kadang niku mikir-mikir, kenapa Belanda itu pada waktu zaman dulu bukan sekedar memperkerjaan Indonesia, tetapi mendatangkan kaum-kaum Ba'alwi dari Yaman. Katanya kalau seumpama untuk ngajar ngaji, bukankah sudah banyak kiai-kiai keturunan Wali Songo yang mendirikan pesantren? Kenapa kalau keturunan Wali Songo semua dibunuh, dikejar-kejar, dipateni, dimusuhi? Sementara orang-orang Ba'alwi dari Yaman dijunjung-junjung, dijadikan mufti, digaji, dibuatkan nasabnya bahwa itu adalah nasabnya ke Kanjeng Nabi Muhammad SAW, sehingga seolah-olah jadi adalah masyarakat Indonesia, yaitu adalah kasta nomor 2 setelah Belanda. Belanda kasta nomor 1, kemudian Kiam pakai kasta nomor 2, lebih tinggi daripada kastanya orang Indonesia pribumi. Sehingga akhirnya apa? Belanda ini sombong petakilan, semena-mena terhadap rakyat Indonesia, nganti mentalitas Ba'alwi kayak gue. Jadi seumpama ono ceritanya Habib Utsman bin Yahya, yaitu adalah memberikan fatwa untuk melemahkan semangatnya orang Banten dan orang Aceh melawan Belanda. Niku karena Habib Utsman itu digaji marang Belanda dan didatangkan oleh Belanda untuk jadi mufti. Ini kaum Ba'alwi, Pak. Ini sejarah harus diungkap apa anane. Lu berarti Gus Abbas orang senang nih Ba'alwi, ya orang kayak gue. Orang anak urusan kok, nyontoh wong kancane Ba'alwi nyong kakek kok. Ini sejarah yang harus diluruskan. Maksudnya apa? Maksudnya lek panjenengan niku dadi Ba'alwi atau para habaib, wis ojo nerusaken programe Belanda. Wis urip sing apik ning Indonesia. Jangan merasa jadi kasta lebih tinggi daripada rakyat pribumi Tegal. Sama saja. Napa malih nasabe panjenengan terputus marang Kanjeng Nabi, aja mengkultusaken awake dhewe bahwa dia adalah putu Kanjeng Nabi satu-satunya, yang lain tidak ada. Wis mengko diisit kowe kiai-kiai kowe darah nyambung marang Kanjeng Nabi, malah sampean sing ora nyambung. Gimana mboten?
Lah niki hanya itu saja. Kenapa? Sebab kalau seumpama terjadi, kalau seumpama tidak seperti itu, nanti akan terjadi pergeseran mental, bukan sekedar di tataran habaib, tapi juga pengikut-pengikutnya. Gini apa mboten? Mumet napa mboten, Bu? Mumet napa mboten? Ora apa-apa mumet. Wong nyong tekaning kene gurung dipai mangan be mumet padha be mumet nyong. Ini sebenarnya angger ning buntet nyong ki lagi cerita buntet, angger ning buntet angger kaya tekan iku ora diperintah ngomong disit, diperintah ngopi disit, mangan disit, nempeket perintah ngomong. Makanya kiai ini ngomongnya lancar nemen. Iki nyong arep ngomong be ora lancar, wetenge kempong kaya kiye. Wis ora apa-apa mumet. Mumet nggih? Boten apa-apa. Nek mumet niku insyaallah keringetnya medal. Nek keringetnya medal berarti syarafe aktif. Nek syarafe aktif insyaallah awake sehat. Nek awake sehat insyaallah dawa umure. Dadi nek wong tarub dawa umure asale sing awake sehat. Awake sehat asale sing syarafe aktif. Syarafe aktif asale sing keringetnya metu. Keringetnya metu asale sing mumet-mumet puyeng-puyeng. Jadi wong tarub kepengen dawa umure gampang. Apa gulati sing mumet-mumet sing puyeng-puyeng insyaallah dawa umure sampean. Ora percaya deleng kancane sampean sing uripe puyeng mumet ora duwe duit, iku uripe awet nemen ora mati-mati Pak. 90 tahun masih sehat bae. Tur ning rumah sakit bae ora rat, ora pernah ning dokter ora pernah. Nyong tanggar angger nyong tak gering tak wis mau ning warung bae tuku obat bodrek pragat. Wis ketubruk ya pragat. Ya Mas napa tapi niki jenenge bibarokatil puyeng wal mumet. Niki para operasi yang coba tingali kancane sampean sing uripe mumet mawon, badhe sarapan mumet, anaknya durung bayar sekolahnya mumet, nganti tekan ning para rasul, nganti tekan apa namanya, nganti durung tekan mumet dikamplengi malung bojone ya mumet, uripe mumet terus. Ora krasa saking tarub ning banjaran nganti tekan ning Ketanggungan nganggo motor bolak-balik. 9 dosa tahun uripe masih sehat, masih jag-jag. Niki jenenge bibarokatil puyeng wal mumet. Tapi lek kancane sampean sing uripe gampang-gampang, pengen mobil gampang, pengen duit gampang, pengen rumah gampang, pengen bojo maning gampang. Pengen kiye gampang, pengen apa bae gampang. Akhire apa bae dipangan gampang stroke. Akhirnya kencing manis durung 50 tahun wis lemes dedes ora karu-karuan. Akhirnya gampang kabeh si uripe gampang kabeh nganti tekon ning matine ya gampang. Mulu sampean urip aja kegampangan bokatan matine gampang. Nyong kudu ngomong kaya kowe bae. Ora usah melotot sampeane. Nggih napa mboten? Ora sehat pura-pura sedulur. Ngantuk napa mboten, Bu? Nyong takoni ibu-ibu sing ana ning buri, ngantuk apa ora? Ya masa awan-awan ngantuk Gus. Ya ora. Angger ngantuk ning pengajian tok ora urusan bengi wong sampean ngaji esuk-esuk ben ngantuk kok. Sampean angger ngaji marang kyaine ning masjid ba'da zuhur lagi panas-panase ngantuk apa ora? Ngantuk. Ning ngantuk ning pengajian niku sanes urusan bengi. Awan yang ngantuk, esuknya ngantuk. Jadi urusannya sanes urusan bengi pari awan. Urusannya nopo mripate sampean iki angger ngaji ngantukan nemen ku maksudnya nyong kaya kowe. Tapi angger deleng dangdutan ningali sinetron orang ngantuk-ngantuk dasmu gundul. Mungkin apa mboten? Paling enak ikut teko ning pengajian. Merem melek turu tetep oleh balik nggowo ilmu akeh oli ajaran opo maning jagong bari mak bungkusan. Sampeyan sing ora ngomong dikei bungkusan, nyong sing ngomong dipaye banyu putih tok. Nyong pengen ngerti ke panitiane sapa sih ketuane iki ya. Kowe tau narep ora usah dipilih maning ya ora ngerti ning wetenge kiai iki jelas. Ngaku wong NU percuma copot kupluke sampean ya. Wis ke apa mejane disingkira kena bae wis matur ora ana apa-apa mek. Ning ngarepane nyong maksude apa gitu. Nyong durung mangan dipayet tisu marung taruh gitu. Ya rada penghinaan ya rada ngece sampean iki. Ayo podo ngaji parek bari ulama. Sopo sing seneng ngaji ganjarane oli su. Sopo sing seneng ngaji ganjarane oli su. Pengen mlebu swarga napa mboten?
Kira-kira potongan sampean potongan swarga apa potongan neraka? Dideleng ta berangasan mengenet. Bu, ibu-ibu nek ngaji kados ngeten minyak wangi dingke napa mboten? Dingke pantesan mambet wangi-wangi nggih. Lah nyong arep takon angger ketemu si bapake bengi Jumat minyak wangi dinggo apa ora? Aku penduduk neraka kowe. Angger ketemu bari bojone wong ning kondangan ning acara minyak wangi dinggo. Nek ketemu bari si bapake sing dinggo minyak kayu putih. Balsem PPO, remason. Ya lakine sampeyan wayin terus ya. Nyonge nyamuk demam berdarah kok kayak ya. Wis sing penting ngaji, sapa sing ngaji berarti pengajian niku adalah salah satu taman daripada surga. Kalau pengajian taman surga berarti sing toko berarti penduduk. Kenapa mboten? Ayo podo dedonga besok mlebu su. Ayo podo dedonga besok mancing suwarga. Pripun carane? Yen ana pengajian ayu podo teka ojo podo lunga nganti prakat donga angger donga durung rampung aja bubar bu. Iki biasane ibu-ibu ke sahibul bubar. Sapa sing bubar tak dongakenan ning nyong muga-muga bojone pada kawin maning ya teman-teman. Ora diancam ora dadi wong taruh. Mungkin apa mboten? Ya jenenge solawat. Solawat itu madhur Rasul ngalem Kanjeng Nabi. Tapi mengalami makna ittisaian perluasan makna jadi nasihat. Nah, solawat itu mlebu nasihat mlebu ning solawat. Nek wong Tegal kepengen nasihatan wong iku bari solawatan zaman saiki. Wong Bandung nasihati masyarakat nek kiai niku sayang si sungguh sayang ganteng tara sembahyang. Sayang si sungguh sayang gelis tara sembahyang. Nabi Yusuf ganteng tapi wekel sem. Siti Zulaikha gelis tapi rajin sem. Ibu-ibu kepengen nasihati si bapak ben bapak ke ora nyewot aja bari cangkem tukarane ora pragat-pragat. Bari apa? Bari solawatan bu solawat ben bapak ke ora bisa nyewot. Ibu-ibu pura-pura ngulek sambel ning solawatan. Jalan ning Purwokerto tuku sandal gawean Jepang. Jalan-jalan ning Purwokerto tuku sandal gawean Jepang. Ojo kemek bojo loro, bojo siji pangane kurang. Ojo kemek bojo loro, bojo siji pangane. Bojone sampean semangat-semangat nemen Pak. Mlakune wis doyong, wis pantes di apal nemen ya sampean. Mripate wis kabur, wis pantes di awake podo garing, pengene kawin. Kuwi apal nemen Pak. Cangkem ora bisa mingkem wis kudu di. Cara si bapak ngomong jadi bini jangan bawel, kerjaannya cuma kagak ada duit rewel, asal banyak duit nem. Asal getok pakai ketepil, lakinya disuruh besok masuk ke neraka wel tampang kaya wewe syukur ngaku dewek. Ibu-ibu ora dirasane ning nyong ngaku dewek syukuran ya. Sing nganggo kudunge plengsat-plengsot ke wewe gombel temenan Pak. Kowe bojone sapa kok nganggo kudung ora bisa. Masyaallah wong tarub keterlaluan maksud dadi ustaz sama Arif nganggo kudunge plengsat-plengsot kaya kowe. Ku ditarik maning mlengsot maning ayo sirat. Model kayak kita dikawin marang sampean. Guang pe pinggire laut ke jadi tumbale Nyi Roro Kidul. Kowe angger ngomong kudung ibu-ibu ngemet kudung kabeh kowe. Mungkin apa mboten? Nah niki para syarek para sedulur sedaya mawon niki. Maka dari itu para syarek para sedulur
niki sing disebut dumateng Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam, bahwasanya agama Islam itu disebarkan dengan cara apa? Dengan cara rahmatan lil alamin. Ada 2 poin sing paling penting pada waktu Nabi Adam pada diciptakan. Satu, la tufsidu fil ard, jangan merusak di dalam bumi, jangan menciptakan kerusakan dalam bumi. Nomor kaping kali, la tasfikud dima, jangan sampai gelecerakan geti menumpahkan darah. Makanya Gus Dur pada waktu dituntut turun secara inkonstitusional gitu oleh golongannya Pak Amin Rais, niku para sepropros ketika itu ada 3.000 orang siap mati demi Gus Dur. Gitu? Ada 3.000 orang siap mati demi Gus Dur. Tapi apa kata Gus Dur? Kata Gus Dur, di dunia ini tidak ada jabatan yang pantas dipertahankan sampai meneteskan darah kalian. Gak ada. Ini hanya jabatan dunia. Jangan sampai ada lagi di Indonesia ini tetesan darah mengalir dari rakyat Indonesia. Itu namanya Gus Dur niku bangsawan. Atau namanya budaya negarawan. Kenapa mboten? Gus Dur niku negarawan. Kenapa mboten? Para sejarah, para sedulur sedaya mawon, lan niku kula mung cerita kados ngoten. Maka dari itu Indonesia posisinya ada di Hajar Aswad. Maka itu sampean ini harus harus dipelihara, jangan sampai terpecah belah. Ini apa betul? Jangan sampai terpecah belah. Kemudian saya minta kepada kaum habaib, orang usah panjenengan kepengen nih kalau disebut putune Kanjeng Nabi. Wong nyatane nasabe panjenengan orang nyampung primen maning. Gitu. Wis kali diterima apa anane wis kaya kowe. Kita wis wong kaum syarif, kiai-kiai ning Tegal sing memang darah-darah Kanjeng Nabi wis ora pengen kok disebut putu Kanjeng Nabi ora pengen. Wis kita semua rakyat Indonesia siapa sing salah kudu dihukum. Soranan istilah yo demening nyong berarti demen Kanjeng Nabi, sengit nyong berarti sengit Kanjeng Nabi, ndasmu kowe sapa? Oke. Nah ini para sahabat Rasul, maka dari kita di Indonesia dibuatkan oleh seluruh daripada zuriyahnya Kanjeng Nabi adalah negara kesatuan Republik Indonesia. Ini yang akan berusaha menghancurkan adalah diantaranya orang Yahudi. Maka Yahudi dengan berbagai macam cara termasuk mengacaukan nasab-nasab dan sejarahnya Wali Songo. Gitu. Nah itu sampai terasa, bahkan mengacaukan sejarah Indonesia itu sampai terasa bagaimana kerajaan ini dikacaukan sejarah-sejarahnya. Maka dari itu para sahabat jangan dipercaya kalau rujukan sejarah Indonesia rujukannya orang Belanda, jangan dipercaya. Pasti panjenengan akan salah paham. Pasti panjenengan ada salah paham. Kenapa? Karena dampaknya sangat luar biasa Pak. Dampaknya. Seperti terjadi antara bagaimana proses Rasul pada waktu kerajaan Mataram dengan kerajaan Pajajaran. Ini dibuat sejarah palsu oleh Belanda. Tapi dampaknya ke rakyat Indonesia sampai sekarang. Apa? Ning Jawa Barat orang anak ikut jalan Mataram, ning Jawa Tengah dan Jawa Barat orang anak jalan Pajajaran. Artinya gap itu masih ada. Apalagi para sedulur termasuk pencantolan nasab Wali Songo dicantolakan di Mbak Alwi. Ini Belanda berarti ada tujuan itu. Padahal Wali Songo niku ada yang dari Sayyidina Hasan, ada yang dari Sayyidina Husain, dan ternyata Kyai Hasan Genggong dan keturunannya itu kalau dari laki-laki adalah itu adalah merupakan sejalan searah sama dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi mereka semua adalah termasuk cucunya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ya. Jadi maka panjenengan nek sumpami ngalap barokah manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ini Indonesia ana putune kuning Genggong sampai. Gitu. Nek panjenengan pada ngalap barokah Sunan Gunung Jati tadi ini bundut petok. Gampang. Indonesia itu mabruk. Diberkah sangat luar biasa. Maka dari itu, jadi ini adalah bukan, menurut saya bukan tidak sengaja atau proses hanya alami biasa. Proses alam bukan. Tapi ini adalah ada satu rekayasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa sih kok turunan Kanjeng Nabi kok ngeblokin Indonesia? Ternyata setelah usut punya usut, zaman semakin canggih, ternyata Google mengatakan bahwasannya Indonesia ini searah dengan Hajar Aswad. Maka Indonesia adalah target selanjutnya untuk dihancurkan oleh orang Yahudi. Di Irak bisa hancur. Di Syam bisa hancur. Kiainya menangis banyak terbunuh. Di Yaman bisa hancur. Kiainya menangis banyak terbunuh. Kalau pada tanggal timpanci dengan di Indonesia hancur boten. Boten bakal. Kenapa? Karena ono pasukane Kanjeng Nabi si disebut Nahdlatul bahan serebe 7 juta. 7 juta gitu.
Brunei Darussalam niku penduduknya 500.000. Lho kok sampean ngerti ya yang pernah manung angger mulu dan mono kok ning Malaysia gitu. 7 juta Pak. Gina pembuatan banserek. Sampean ngerti penduduk Saudi Arabia 12,5 juta. 12,5 juta niku termasuk ngitung tanggane sampean sing dadi TKW TKI ditungape nang anak. 12,5 juta ya. Sampean ngerti Kuwait penduduknya piro? 7 juta. Qatar yang kemarin itu ada Piala Dunia penduduknya 3 juta. Dubai 2,5 juta. Bahrain 1,5 juta. Indonesia bansere bae 7 juta. Anggota NU-nya 97 juta, wakilnya 100 juta. Siapa yang mampu melawan? Makanya yang paling ditakuti oleh Israel dan Amerika itu bukan Inggris, bukan yang lainnya. Tapi yang paling ditakuti adalah Indonesia. Karena disinilah cucu Kanjeng Nabi. Mereka paham sejarah. Ke putune Kanjeng Nabi kabeh. Mung irungnya blesek-blesek bisaan ke primen secara gaweane ya kayak kowe. Ono rahasiane loh kawin bari wong Banjaran kayak kowe ya. Alhamdulillah ke darah Arab irungnya blesek nih. Itu hebatnya Indonesia. Mungkin apa mboten? Alhamdulillah. Jadi nek seumpama kiai-kiai ini Tegal putune Kanjeng Nabi, mereka semua adalah Banu Quraisy. Nggih, Al-Quraisy. Jadi Quraisy niku maka itu ngatos-atos panjenengan raksa. Awas hati-hati juga terhadap oknum-oknum Ba'alwi yang kadang-kadang memprovokasi, hati-hati. Karena mereka itu sejak zaman dahulu, sejak abad ke-18 Masehi, memang didatangkan oleh Belanda dan maka itu banyak proknya ke Belanda. Maka itu mesti ada pergeseran mentalnya, mesti ada. Gitu? Terus nek sumpama kula ngomong hati-hati, dudu berarti kula provokasi. Karena lindungi panjenengan, karena mesti ada. Seperti seumpama kenapa sih kok kaum Ba'alwi tidak begitu menghargai Indonesia? Gitu? Tidak begitu menghargai pemerintah Indonesia. Pemerintah itu harusnya klop dengan mereka. Kalau nggak klop dengan mereka harus dikafir, di neroko. Tidak ada, masya Allah. Saya sendiri sakit hati kalau presiden saya kalau presiden saya dicaci maki. Urusan kula milih Jokowi napa mboten itu dudu urusan sampeyan kok, rahasia kok. Tapi ketika orang sudah jadi presiden dicaci maki, itu lambang kedaulatan rakyat, dicaci maki. Sampai diundangan niku Jokowi subhanallah dengan kata yang tidak pantas. Ono sing diundang kotok kan masya Allah. Ini yang ternyata itu yang mengatakan seperti itu ya adalah oknum Ba'alwi. Maka dari itu jangan percaya kalau saya bicara bahwasanya pergeseran mental mesti ada itu. Mental semacam itu meremehkan pribumi. Mental semacam meremehkan kiai, meremehkan Indonesia, siapapun pemerintahnya, meremehkan polisi, meremehkan militer. Meremehkan seluruh unsur yang ada di Indonesia ya, pasti ada. Kenapa sebab? Jangan sampai nyari buktinya ada sendiri. Kenapa? Maka kita sebagai rakyat Indonesia mari bersatu. Dan saya mengatakan kaum Ba'alwi yang tidak tahu menahu akan sejarah itu sudahlah merebul dari rakyat Indonesia. Lihat kami juga sama Banu Quraisy, kami juga sama dari Arab. Walaupun ada yang mengatakan bahwasanya Ba'alwi ini ternyata setelah ada di tes DNA ternyata DNA-nya bukan Arab. DNA-nya bukan Arab, tapi malah DNA-nya itu adalah DNA daripada kaum Yahudi kripto yang ada di Spanyol Selatan. Yang di Spanyolnya itu pindah ke Amerikanya itu menurunkan para pemberontak. Yang kerja kayak kowe ya, anak sing oknum sing kayak kowe sing berontak-berontak ya ono pantes dari nyonge kowe ya. Kenapa mboten? Yo pates lho, ning Amerika berontak, ning Spanyol berontak, kok ning Indonesia berontak mani nggih. Waduh niki bin sapa nggih. Tapi yang dijual itu nasabe Kanjeng Nabi subhanallah. Makanya hati-hati ini fitnah luar biasa. Nggih. Panjenengan sing kenceng maring Kiai NU nggih. Sing kenceng maring ulama NU nggih. Oh, ulama NU Kiai NU sedaya niku termasuk dzurriyyatur rasul, tetes darah Kanjeng Nabi mung ora gelem diundang syarif. Makanya Kiai Hasan Genggong dan keluarganya menyatakan kami sepakat bahwasanya kami tidak akan dipanggil syarif atau sayyid. Udah biasa aja Gus Kiai. Ya memang itu yang nyempur caranya Kanjeng Nabi selalu tawadhu, enggak mau paling besar sendiri, enggak mau mengklaim bahwa dia paling apa. Dinamatan. Orang siapa Rasul saking kula cekap semeten mawon mugi-mugi wonten manfaat. Kula nedha dumateng panjenengan di Al-Ma'arif ini ditekankan nasionalisme Indonesianya. Ke Indonesia. Sebab banyak sekarang itu Islam dibenturkan dengan Indonesia. Itu hati-hati panjenengan.
Maka tadi itu bukan ajaran kita, bukan ajaran NU itu. Gitu. Maka itu nasionalisme Indonesia. Dulu salah satu keistimewaannya Pak Harto itu diantaranya menghafalkan P4. Lomba P4. Lomba hafalan nama menteri. Itu ternyata menumbuhkan nasionalisme, salah satu kelebihannya Pak Harto seperti itu. Ya kata Gus Dur, Pak Harto banyak sekali itunya, banyak sekali jasanya. Walaupun juga dosanya juga lebih banyak lagi kata Gus Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin. Hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli salatan tujiruna biha minan nar wa tudkhiluna bihal jannata ma'al abrar ya aziz wa ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma tub 'alaina qabla al-maut warhamna 'inda al-maut wa la tu'adzibna ba'da al-maut ya khaliqal maut wa ya sami'us sawt. Ihfazna minal afati wal ahati wal 'uqubat. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna karim. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا واختم بالصالحات أعمالنا واحشرنا مع المقربين وألحقنا بالصالحين وتوفنا مسلمين واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز وغفر يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Nyuwun sewu, kula badhe langsung pamit karena kula ngejar acara wonten Cirebon. Nggih, niki sampun monggo panjenengan. Niki wonten Maidatur Rahman. Maidatur Rahman rampatan. Jarane wong Tegal bajingan bar ngaji mangan. Sapa sing bar ngaji mangan ki bajingan. Hadza wa ufawwidu amri ila Allah wallahu basirun bil ibad wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan atas mau'idatul hasanah. Semoga apa yang baru saja disampaikan bermanfaat untuk kita semuanya. Untuk acara selanjutnya itu sesi foto. Mohon berkenan Bapak Yai berfoto bersama dengan segenap pengurus yayasan dan tamu undangan untuk dokumentasi di acara kegiatan ini. Monggo panitia untuk mengambil ini foto di atas panggung semuanya, monggo untuk tamu undangan dan Bapak Ibu. Ya. Aku foto isin. Monggo.